On va voir les différentes plantes qu'on peut trouver à différents strates des points d'eau. Donc tout d'abord au bord, on a la zone des carex avec du carex, de la prêle, du jonc. Ensuite, avec les pieds dans l'eau, la zone des roseaux de 0 à 1,50 m. Le roseau à massette, le rubanier, le sagittaire, la renoncule aquatique. De 1,50 m à 3 m, on a la zone des cyrpes, avec la cyrpe des lacs. De 3 m à 4 m, la zone des nénuphars, avec des nénuphars, de la renouée amphibie, du macre hydrocharis. De 4 m à 5 m, on a la zone des potamos, avec le potamo nageant, le myriophile, le cératophile, le hipuris. Et à plus de 5 mètres, on a la zone des caras, avec du cara, de l'élodée fontinale, de l'utriculaire. Les plantes sans fleurs. Donc on a le cara, une plante submergée, tige ramifiée portant des nombreux rameaux sur lesquels se développent les organes mâles et femelles. Et la prêle, plante de la rive, tige souterraine, rhizome, portant des pieds stériles à de nombreuses ramifications et des pieds fertiles terminés par des sporanges. Pour les plantes à fleurs, on a les monocotylédones. Ce sont des plantes dont les pièces florales sont disposées par trois aux feuilles à nervures parallèles. Donc le carex, la plante de la rive, tige souvent triangulaire et coupante, épis de fleurs mâles et femelles, souvent séparées, nombreuses espèces voisines. Jonc, plante de la rive aussi, tige cylindrique à moelle spongieuse partant d'un rhizome commun. La fleur est brunâtre. Le roseau à balai, une plante du bord des eaux, vit en touffes serrées. Ses rhizomes contribuent à combler l'étang. Il a de grandes tiges de 1,50 m à 2 m portant une houppe de fleurs violettes. Les massettes, une plante du bord des eaux, vivent souvent en touffes, en grandes tiges terminées par des épis cylindriques bruns de fleurs femelles surmontées par des fleurs mâles. Les rubaniers, donc plantes du bord des eaux, tiges rameuses, feuilles coriaces, fleurs mâles jaunâtres et femelles blanchâtres groupées en houles sur une même tige. La cyrpe des lacs ou jonc des tonneliers, plante du bord des eaux, vit souvent en touffes, tiges cylindriques à moelle spongieuse, épis de fleurs brunâtres. Le sagittaire, une plante du bord des eaux, trois types de feuilles aériennes en fer de flèche, nageantes, arrondies, submergées en forme de ruban. Fleurs par trois à pétales blancs ou rosés. L'hydrocharis ou mort de grenouille, plante flottante, feuilles flottantes arrondies, fleurs blanches. Potamo, plante submergée enracinée, feuilles de forme variable à nervures parallèles, fleurs verdâtres groupées en épis. L'Ipuris, plante submergée, tige droite portant des bouquets de feuilles régulièrement disposées. L'Élodée, une plante submergée, tige portant des feuilles simples disposées par trois et des racines adventives. Puis les dicotylédones. Alors, ce sont des plantes dont les pièces florales sont disposées par 4 ou par 5 aux feuilles et nervures en général ramifiées. La renoncule aquatique, une plante flottante enracinée. Fleurs blanches à 5 pétales, feuilles flottantes à plusieurs lobes, feuilles submergées divisées en lanières. Le nénuphar, plante flottante enracinée. Fleurs blanches ou jaunes à nombreuses pièces florales, feuilles flottantes arrondies. Renouée amphibie, plante flottante enracinée. Fleurs roses en épicérées, feuilles flottantes ovales. Macre ou châtaigne d'eau, une plante flottante. Feuilles flottantes losangiques à pétioles renflés en flotteur. Fleurs blanches petites, fruits possédant 4 pointes aiguës. Myriophile, plante flottante enracinée. Feuilles très divisées disposées par 4 épis de fleurs verdâtres. Cératophile, plante flottante. Feuilles disposées en bouquets réguliers le long de la tige assez coriace, bifurquée et dentée. Et l'utriculaire, plante flottante, plante assez rare, fleurs jaunes ressemblant à celles des gueules de loup, feuilles submergées très divisées présentant des organes de capture pour les petits animaux aquatiques.